السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير البرية محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Watukufu, hama nde namna ikao ngamzidjuao uka ze samedi dimanche, mi ukana mihadhara mahala tafauti na tafauti harimwa entsi ya Farantsa wakati unu rizambao. Haizo juzi uhondra djana karidjashinda rendelea neze épisode, hauka ze samedi dimanche mndru nguko occupé haku, djana rikaya oharimwa omdji wa Nîmes. Haizo warirenge ndo ridjibiwa, Mwenyezi Mungu nawabariki omdji wa Nîmes, enamna ikao ndo warirenga. Haizo apvasa inu ngaridjundjia oharimwa ze épisode zahatru zaheze darasa, hama kawaida rendelee ne barnamaji. Haina mndru yatsuwahi yaniona djana, au yashinda yakandza nipare yatsushinda yaparisa djana, au yakandza dunge ze darasa yatsushinda usiku wa djana, narisamihi hauka ze samedi dimanche, yuka ndziro hoshinda nifanye ze épisode, hauka nganihundriho harimwa ze mihadhara. Ntswandza nilatse wakati narendeleye ne épisode numéro 1 yahe ndola ya mdzadze hatru Aisha radhiyallahu anha. Nde ndola ya mdzadze hatru wambwa Aisha radhiyallahu anha, Aisha binti Abi Bakr Siddiq, Aisha mwana yazalwa ne komanda, ne main droite wa Mtrume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu wa ardahu. Eka ridjwandza rimwandisizeni mdzadze hatru Aisha, raha nidje mwelezani namna endola yakaupangwa, hoka endola kaidja kanyangu. Endola ya mdzadze hatru Aisha, ze habari zikaya moto moto, ze habari zikaya haiba haiba, ze habari zikaya ndjema ndjema, zikaya utukufu utukufu. Raha nidje ndjo harimwa endola ya mdzadze hatru Aisha, ngani mnikoni en bref, wana dakika waili, nimwelezeni mdzadze hatru Aisha randzi. Mdzadze hatru Aisha, woyi mndru mtukufu haku, harimwa utukufu mdzadze hatru Aisha yanikiwao, ndo ukana, handani ngamhambio ka, Mtrume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hafu oharimwa she fuba sha mdzadze hatru Aisha. Angalia utukufu tsuwo. Mndru akahufa, ngufo harimwa she fuba. Woye hambwa, nde mdzadze wahe mahaba ya halali oharimwa Usilamu. Nde mdzadze yakausomesa owanawashe enamna ya mndru pvama mndrume. Eka hwisha Aisha avumbulwa, yapvo ngu usomeso enamna mwanamshe yabidi yapvame emndrume hahe. Aisha hapvama Mtrume. Aisha haonese mahaba enamna mndrumshe yakoupvama emndrume hahe. Ewandru washe nganyapvo kamtsi yapvo. Na mwishiye ndo, ba woyi nde mdzadze wa usomesa enamna mndrumshe yakoupvama emndrume. Ne namna Mtrume sallallahu alaihi wasallam yakaupvama Aisha, yaonese enamna mndrume pvahe yakoupvama emndrumshe hahe. Woyi mdzadze hatru Aisha, yiwasuli daraja, Mtrume akahufa, hafo harimwa she ifuba ne ntsingo ya Aisha, yao mahaba yao. Mtrume halala, hakaza she itswa harimwa she ifuba, Mtrume nge mwade ngondo yahafe, basi ngufo, she itswa sha Mtrume hashikaza oharimwa she ifuba ne ntsingo. Ze ntsu zinu, ye mndrume nge mwade, ye mndrumshe nge harimwa télé ngwangalo série. Ye mndrume nge mwade, ngufo, halala pvala ngushemezo, ye mndrumshe ngwambio ka je suis occupé, au ka je suis en travail. Ye inu travail ndayi be mndrume haho yafao. Ye inu travail ndayi wi, udjo kambia mndrume ka pvanu je suis occupé, occupé na mndrume haho nge mwade, ye mndrume haho nge hali, halala pvo ngushemezo, udambo ka pvo ngaridjona na pré, ka pvanu déjà ngamina conférence. Ye mndrumshe wa conférence, woyi ngudjo conférewa. Ye mndrumshe wa conférence, yarantsi mndrume hahe utabiho ufo, ya katsuna haja naye, ngudjo conférewa, hauka iyo tsi conférence, she hamba mconformaze, ngudjo conformizewa, yatrilwa harimwa conformize. Ayizo kaudwa zarangalie, ndo uka mdzadze hatru Aisha radhiallahu anha, eya mwando miongoni mwa utukufu yanikiwao, ndo ukana, pvanu randja ndjia, raha ndja ndjo harimwa endola, sha ngamwandzo nimnike na mbref, mwelewe utukufu wahe mndru, ridjo kandza rimweleze usiku wa leo. Ya mwando Mtrume hafu harimwa she ifuba shahahe, montsi, wo utukufu wa mwando. Ya pvili, o utukufu wa mdzadze hatru Aisha, ndo uka Mwenyezi Mungu hadzubisa aya, hakahweleza uka Aisha, woyi mndru wa mbepvoni, aya ngiyo harimwa Qur'an, harimwa Suratun Nur. Mwenyezi Mungu hamsamihi madhambi yahe pia, Mwenyezi Mungu hambushiria, hamnika utukufu wahe mbepvo. Iyo ngiyo harimwa aya Qur'an, Suratun Nur. Aisha hambilwa ngudjo ndjia mbepvoni, ze ndrongoo zisa. Ngamuniko ya raru tsena, Mtrume sallallahu alaihi wasallam nguhweleza tsena, harimwa utukufu wa Aisha, Mtrume hambia, hamsombe hadisi, mdjo kudja nambie. Tulia, tulia, raha, ngamsumpia mbapvi randzi, be hadisi iyo, iyo ngiyo harimwa endola, ngendje nihwambie ze habari. Mdzadze hatru Aisha, montsi ya raru, Mtrume hafunda hupvi, ndo dahoni ha Aisha. Mtrume hadzihwa, ngono pvala pvwadzihwa Mtrume, ila nde nyumba ya Aisha. Sha pvala omsihiri uka hule mbapvi, uka uzingarana ne nyumba ya Aisha, omsihiri. Halafu msihiri ukandza wendjeziwa, nde mana le fuko lila latrilwa karibu pvala, lilio ho msihiri dju pvala, sha ila nde nyumba ya Aisha. Mtrume haka udzihwa, hadzihwa oharimwa e nyumba ya Aisha. Iyo nde mana mdzadze hatru Aisha yamba ukana, ya mubghidhi, ewe mdru uniyengao mi Aisha, ye pvanu ngodjo uzuru le kaburi la Mtrume dje, na pvo le kaburi la Mtrume ngilo harimwa e nyumba hangu. Ngoniyengo, udjo ndani hangu, yapvo iyo hatwari. Aisha amba ika ngoniyengo, yapvo tsidjo ndani hangu, hauka Mtrume hadzihwa oharimwa e nyumba ya hangu, mimi Aisha, radhiyallahu anha. Hayizo karudi ndila ndo ka Aisha hanika utukufu mwindji, hasomesa e namna ya mahaba ya mdrumshe yabidi yapvame e mdrume wa halali. Aisha woyi nde mdzadze wa mahaba, woyi nde mdzadze wa utowa hamu, wa usomesa owandruwashe hatru, owandruwashe hatru namshenkeze na Aisha, owandruwashe hatru, wandru madzadze, mashababi, watoto, namshenkeze e namna Aisha yaka handza Mtrume, yaka upvama Mtrume, iyo nde namna ya mwanamshe wa kiislamu ye ushenkeza na wandru hama nda wanu. Ngamwandzo nindjiye harimwa e ndola ya mdzadze hatru Aisha, sha tsikandza nimnikeni ambure fumba pvititi uhusu mdzadze hatru woyi Aisha, ikao harimwa mengoni mwa ze swifa anikiwazo hakana mna ngoma. She mna ngoma woyi, woyi hambwa ghiratun fil Islam, mna ngoma wa kiislamu, mna ngoma harimwa uislamu. Mdrumshe ndola ulo na mna ngoma mwema. Mdrumshe ye ukana mna ujalo mbapvi, ye mdrume hatsirengwa, ye mdrume hatsivurwa, ye mdrume ye ukana mna ujalo mbapvi titi. Sha o ujalo utsike mwindji, ye mna ngoma nake kiasi. Hauka eka mdrumshe ngena ngoma yindji, yapvo yo pasuha éclater. Hauka ngoma ilo nkuu, ye pasulwa, yapvo yo éclater. Hauka le pwizi yo lipasuha. Yapvo e ngoma naike mtiti itsike nkuu, eshele itsidjo éclater e nyumba. Hayizo eka mdrumshe tsena katsina mna ngoma, e mdrumshe katsina mna ujalo tsena, weka mbwa mdrumshe, yo hambwa ndrini nanga, mdrumshe utsina mna ngoma. Udjo amba kami mdrume hangu yo sanfu, reka hadja, reka kadjadja, sanfu, reka ngena wanawashe iho katsina, mi sanfu, yapvo ngodjo sanfulo, hauka we kuna yala mahaba ya kweli. Mdrumshe nde mwendza mna ngoma tsola, ukotsi ne mdrume hahe, mna ngoma sha itsi dépense, sha mna ngoma wa mahaba, tsola, tsola, tsola. Hayizo, mdzadze hatru Aisha, nde yaka urisomesa e namna ya mdrumshe ya kupvama mdrume, ilo wandruwashe washenkeze. Nganimnikoni wana mifano mbapvi, ngenindjiyo harimwa e ndola nyitukufu ye mdzadze hatru Aisha radhiyallahu anha. Ngamuniko mfano handani, o mfano handani unika harimwa e mahaba, mdzadze hatru Aisha yaka humsomesani bo wandruwashe hatru, yaka humsomesani bo wadzadze hatru, yaka humsomesani bo wanashe hatru, ili mdo pvama ondro hanyu, ye mahaba pvwake mna ngoma tsola dahoni. Mtrume alayhi swalatu wassalam ngapvo siku haroha e masihu. Mtrume hadjuha e masihu, ruwaidan, ruwaida, hadjuha hamwemwe, hamwemwe, hambapvi, hambapvi. Sababu ndrini, hauka mdrumshe halala siwa. Halafu Mtrume kadjaka handza yalamwe e mdrumshe hahe. Ishiya ndro bwana ma. Mtrume kadjaka handza yalamwe mdrumshe. Eka mdrumshe halala nguvu mmo, mdrume ubuliye mdrumshe hatimizi ze ruku zahe randzi, nge mdru handza ze haja zahe. Mtrume katsopveza mlamwa, habuliye mtru Aisha, yasiuhe mbapvi hamwemweo, Mtrume hadjuha hamwemweo, hapvamba ze nkabwa hamwemweo, hapva ze nguo zahe hamwemweo, ili yatsidjo lamwe mdrumshe hahe. Ye ngosho bo mdrume, ba ngapvo wandrume pvoko, ye mdrumshe lala ngu reposer mbapvi, ye mdrume tso tafiti, djo, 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 djo randisi, ngamwandiso yendi kukaradhi, bule mdrumshe yasiuhe mbapvi, ba ye oze ndrongo za hanyu izo, za mdrume na mdrumshe, izo zo kazidjana giri, zo kazidjana fisho, djo, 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 tsengala hunu. Ibo, ngapvo ndo kotsamba kausha hunu, izo kazambwa. Mdrume, kangu tsa mdrumshe ye kadwa teyoka, kausha hunu, kausha hunu, yo tsi nda, yo tsi ndrongo kausha hunu, yo hambwa, ngwe ivuriyo, ngwe mvuro mna style, ngona, ngo mtino mna style, umreme mhono lele fuzi, ngona, ye mdrume kwani ngo mvuriyo style tsela, ye mdrume ngoremo mdrumshe mna mhono tsola, pvake mna hamba bitsaila, umremo mdu babu titi, pvake mdrume pvake yadjivure, awe mdrumshe adjivure mbani, umtine wa na zigzag na zigzag, ye mdrumshe wa ye undri hadjivuru direct hosoni mwa mdrume, sha tsi fidjo na gwa, kausha hunu, bo mdrume ha, bo mdrume ha, yo tsi ndrongo za fidjo, soma e namna Uislamu usomesao e namna mdrume na mdrumshe ya uenshi oharimwa e dini, kapvatsi ushamfu, uka inde dini ya Mwenyezi Mungu. Ye dini, yo ketsina ushamfu, yo hambwa, hayini za hambwa, zambwa zidja zambwa, hayini zadja harimwa e dini, zidja zeleziwa, ile malaho ya hatru, rienshi ndro, pvatsike msadjadja na fidjo na gwa, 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 na gwa, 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 na gwa, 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 pvwakaye mahaba, e namna Mtrume yaka uenshi ye na mdzadze hatru Aisha, radhiyallahu anha, hayizo Mtrume hadjuha hamwemweo. Baanda dju hamwemweu, havaze nguo, hamwemweu, hamwemweu. Mtrume haroha, Aisha radhiallahu anha, hamba uka, tsiwono Mtrume, pvo yadjuha hamwemweu, yavaze nguo hamwemweu, habwa wo mlango hamwemweu. Pvangu mimi Aisha, tsirenga uka, bese pvala Mtrume, ngwendo harimwa mdrumshe mdrwadji, hauka Mtrume ngena wandruwashe wendji, bese pvala haishela mdrumshe mdrwadji, ngwendo hahe, yende yamlauliye tsena. Aisha hamba tsidjuha pvangu, ntsubuliya le bawa linu lirengwa ni mdrwadji. Ntsubuliya mdrume hangu woyi, Mtrume udjiso, mtukufu, yarengwa ni mdrwadji. Mdrumshe nde ukoka namna ngoma. Yauka namna ngoma. Tsola, katsiradhi, mdrume hatsorengwa ni wandru, yatsoledjeza msadjadja. La, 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 la. Ye upvame mdrume, hambama, ye kambuliya yarengwa, yarengwa, yarengwa. Haizo Aisha, hamba tsitwaliya, tsiunduka, bese pvala, Mtrume ngondo yalauliye mdrumshe wahe, bese nga mdrumshe wadjiri ndrongo, ngondo yamlauliye. Aisha hamba tsidjuhe masihu pvangu. Tsivaze nguo hamwemweu, tsivambaze nkabwa hamwemweu, tsidungu Mtrume ho dingoni hamwemweu. Mtrume katsuniwona, ngamandzo nidjuwe, e pvala ngwendo harimwa mdrumshe mdrwadji, hau pvala ngapvo ndrongo za dini za dzuba. Aisha hamba tsimdungu, tsimdungu hata, tsihundru Mtrume, hadungana na swahaba, hampara swahaba yadoambwa Aba Muhiba. Hamba Mtrume pvaparo swahaba wala Aba Muhiba, wadungana hwenda ho mazamoni. Baanda wawaswili mazamoni, Aisha hamba tsidjuwa kabla Mtrume haamrishiwa yende yaombele dua owafu, pvahe Aisha hamba tsipveze tsikauha, nipveze nredjo dahoni, nipveze nlale, raha Mtrume djaniwona, yatsidjodjo kabla, tsikana mna ngoma, tsimdungu, ngamandzo nidjuwe ho yendaho e masihu. Pvahe Mtrume salama, haombwe dua, hakauha ngudjo zahe. Aisha, haishiya ze ngao za Mtrume pvo yadjao, ndene swahaba ola, Aisha harambiyo. Ngebidi Aisha apvesa rambiyo. Aisha rambiyo, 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 mbiyo. Ngwandzo apvesa trende Mtrume, yapvesa yadje yalale, direct Mtrume atsidjo kabla Aisha, hakana mna ngoma tsola, hakandza woneka Mtrume, alayhi swalatu wassalam, pvala kena ndahopve. Haizo Aisha rambiyo, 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 dja, basi ho wasulu dahoni, dja. Aisha djiplonge harimwa she tranda. Aisha djiplonge harimwa le godoro halala, harenge dara, hadjibikiza. Twa. Mahaba bo mahaba. Ye kwa hidwa ndo waume na ndrwashe, watsohandzana mahaba. Inu siku fidjo na fidjo malahoni, sha kwatsushenkeza, ye namna Aisha yakahandza Mtrume, yakaupvama Mtrume, ye namna Mtrume yakaupvama Aisha, ye namna wakawenshi. Basi Aisha, radhiallahu anha, hamba uka Mtrume pvo yandjiya. Tsihundri hapvala tsilemewa, tsiha shihaya, tsiha shihaya. Ye shihaya, shihaya, apvo nakaura mbiyo haku. Aisha nabo, tsika tsira mbiyo haku, tsiha shihaya. Apvo nloho ntsini, mwedara, tsandisora, ngodjo mraha shihaya, shefuba. Uf, uf, oh, oh. Aisha alemewa, pvweza mbiyo, pvakaura mbiyo, pvweza tengwe ya trende Mtrume. Mtrume atsudjo kabla kamdungu. Aisha, hamba ze mfiya, ngudora shihaya. Pve Mtrume udja. Hadja towa ze nkabwa kantsi pve tranda dju, Mtrume ngwandzo alale, ngutsoishiya mdru loho ntsini, mwe dara, ngutsora shihaya. Mtrume hamba, Aisha, eza djiri ndri? Ngula rini kandru washa djodo kanu mahaba. Hamba, ya Aisha, urende, mtsoishiya fidjo ho, harimwa edara yona kwa na mfiya zindji, urende. Aisha hamba, kapvatsi tabu Mtrume, kapvatsi mba problème, kapvatsi tabu. Mtrume hambiya Aisha uka, ya Aisha, in lam tukhbirini, yukhbirini Allah. Eka Aisha kudjanambiya zadjiri, zatsongeza utsingora ze mfiya le fidjo ilo ho ntsini ho, Mnyezi Mungu ngudjo nambiya, ngodjo ka mngetso nambiya. Aisha hamba, ngamdjuo ka Mnyezi Mungu ngudjo hambiya, haizo ntsuandza Mungu yahwambiye raha nidjo hambiya, ngamuhambiyo zo, eza nihundra bo Mtrume, pvala ngodjo tsikana mna ngoma. Wo waroha, na wana wadjuwa hamwemwe, waroha, tsindja mna ngoma, tsindja mna udjalu mtiti tsoloka. Ipvanu Mtrume katsuenda yawona mdrumshe mdrwadji, na pvo ngami pvanu tsilala, pvangu tsudjuwa tsudungu, tsihundru pvala ngwendo ho mazamoni, halafu tsira mbiyo, tsikandza nukalile mbeze nra mbiyo ndje nlale, raha we djadja, utsudjo djokana tsihudungu bo Mtrume, swallallahu alayhi wasallam, pvake Mtrume, harongo mhono wahe, haukazo harimwa she ifuba sha Aisha, hamwambiyo uka, ya Aisha. Isha bo mdrume. Isha bo mdrume pvanu ngadjo kandza releze ndola yo mdzadze hatru Aisha, yo ndola, yo ndola, yo tsimba, yo tsimba fitsi, yo ndola. E namna kaupangwa, ishi yando, sha pvanu ngamuhelezo pvapvo titi ye mahaba ya Aisha, na Mtrume ili wishile randzi, nge udje weleziwa ye ndola, e namna yakahandisa. Basi Mtrume harongo mhono, hakazo harimwa she ifuba sha Aisha, hamreme pvapvo titi, tsi umremo tsela mvu, inu hambwa, mremo wa mahaba, ni mna tsole, mna dozi, ta, hamreme harimwa she ifuba mumyendri, ya Aisha. Mtrume kadjatimizi. Wakati Mtrume kangu paro Aisha, ye katimizi le dzina Aisha. Ye ufanya mna zigzag, wa utaturu le dzina lahe mdrumshe wahe. Ye mwambiyo uka, ya Aisha. Ngoshiyo, kanga wona mdrumshe, wambwa Aisha, bo mdrume, wakati mdru mparo mtini uka, ya Aisha. Ya Aish, ngawana mdrumshe wambwa Zainaba, ngandzo wakati bo mdrume, upare mdrumshe waho, umtrine mna ziki zambe, ya Zuwainab. Ngona, ya Zuwainab. Ngawana mdru wambwa Fauzia, umpara Fauzia, ngandzo wakati bo mdrume, umwambie uka, ya Fauzish. Mnamna, ya Fauzish. Ye mdrumshe, ya, Allahu Akbar, ya Fauzish. Pvake mdrume amba, naam. Ye mdrumshe ambe, naam. Ngami pvanu, ehe. Pvake mtrume amba, ya Aish. Wakati amba ya Aisha, wakati upvunguza, haifanya mna virgule tsolete, ya Aish, pvaye Aisha udjibiwa, naam, ya. Isha bo mdrume, bo mdrumshe, na mshenkeze mahaba ya mtrume na Aisha. Aisha hamba nini, mtrume harenga mhono, hanikaza ifuba dju hamba, ya Aish. Ya Aish, ya Aish, iyo ngo fikiri ka mtrume hadjo subuti yafanya ndrongo djizo, ya hurentsi bo mdrumshe haho, yende mahala hundrwadji, yadjo subuti. Aisha hamba ngamdjo ka kula djo subuti uzifanye bo mtrume, sha ngodjuwe ye ngoma, wo mna ujalo, wo waroha watsunlaha, ibidi nihudunge mbapvi, uwo ndo ujalo, ngamwandzo uke wahangu ntsandza urengwa ni mdru wasa tsena. Iyo nde namna Aisha yaka uhenshi, ye na mtrume Muhammad, mahaba na mahaba, ya utowa mtrume ze hamu, woko ngapvo usiku, mdzadze hatru Aisha, halala dahoni yahe. Ze ntsiku ziko ha mtrume swallallahu alayhi wasallam. Baanda zako ha mtrume alayhi salam, basi ziko ha Aisha. Ha mtrume hadje masihu, baanda hadje masihu ngodjo zadjiri nini? Mtrume hadja harumwa mlango. Bo masihu, Aisha kadjabuwa. Mtrume harudi hareme, kadjabuwa. Harudi hareme, hadithi sahih. Baanda yapvo ikado raru, mtrume haurema, Aisha buwa mlango. Mtrume hausa Aisha, ke Aisha, tsireme kado hadani kado ya pvili kado raru. Ye mana wahomo buwa mlango za barindi. Aisha ambe mana nahomo buwa, pvala tsika ukusudi ureme mlango. Urudi ureme mlango, hauka usiku wa leo, zintsi nde ze ntsiku zahangu. Leo, ngawe harimwa mdrumshe fulani, sha tsika handza ureme mlango. Ye majirani wala mhe, wadjuwe, uka kutsudjwa ulala, mpaka udje unione. Kutsudjwa ulala, mpaka udje uone Aisha. Tsika ukusudi ureme mlango, ureme mlango, ye majirani wala mhe, wadjoka we unandza swafi, hata leo, ze ntsiku zitso hangu mimi Aisha, sha kutsuhundra ruku, kuna udjo usiuha, mpaka utsodje unione mbapvi. Hayaya, ishe mahaba, ishe mna ngoma, mwema mwema, harimwa ze ndola, e wandru washe, wandru waume. Ye mana mtswandza mwenshi ndro ho malahoni, harimwa mahaba, mshenkeze Aisha na mtrume za barindi. Na rindjiyo harimwa e ndola, ye mdzadze hatru Aisha, radhiyallahu anha, hauka pvahanu ndo pvwalo ze habari. Mtrume swallallahu alayhi wasallam, ze habari sa zimdjiliya. Aisha nge mna mwana mtiti. Wanazioni wamba ukana hakana maha 7. 7 ans. Owasa wamba ukana hakana maha 6, 6 ans. Owasa wamba ukana hakana 14 ans. Izo riwaya zaho wanazioni, tsimwambiyani zo wanazioni amba piya. Ngapvo wamba ukana Aisha hakana 14 ans. Ngapvo wamba uka Aisha hakana 6 ans. Ngapvo wamba ukana Aisha hakana 7 ans. Omuhimu renge ndzima apvo. Owanazioni wendji weleza uka Aisha hakana maha 7, ndo wendji. Ngapvo wamba maha 6, ngapvo wamba ka maha 14, si ngarirenga o Buhari. Ritsirenga walo mapvutiti, ritsirenga walo indji. Narenge owahamba maha mingapvi, maha 7. Aisha ngena maha 7, nge mna mwana mtiti. Tsi basi eya mzaya, nde mwandzani wa Mtrume Muhammad, Abu Bakr Siddiq. Mtrume ngwandzo yaparisa Abu Bakr Siddiq ndro. Yapvo ngena Abu Bakr Siddiq. Yapvo eka alole mwana hahe tsena, yapvo ze ndrongo sa zizingara ndro, yapvo mdru ngu défendre tsena tsi basi, yalole mwana, okodjo ketsi ndo kunyangu. Pvahe Mtrume, alayhi salatu wassalam, halala. Pvo yalala, hadjiliwa ne daika wambwa Djibrilu alayhi salam. Ze habari katsi nyangu. Hadjiliwa ni habari zalawa na uhahe daika yarumwa ni Mnyezi Mungu. Habari yamba mna mikombe, shidjisao, shiwalao. Habari yamba pvahanu pvwa vert. Habari ya pvahanu pvwalo harimwa couleur ya vert. Ye couleur ya vert ila. Omahala pvwabaliwa pvala, ngapvwadingo wala. Haone mna kombe wala walo walo wala. Haonesiwa suraya za mna mwana udjiso, baada yaonesiwa, hauzisa, pvala Mtrume halala nguonesiwa. Haonesiwa mna mwana udjiso. Baada yaonesiwa mna mwana wola, uzagazo hosoni mwahe, Djibril hamwambia uka, هذه زوجتك في الدنيا والآخرة. Engoone mna mwana woyi, uonesiwa woyinu, tsirumwa ni Mnyezi Mungu, ndjeni uhwambie uka, e mna mwana woyi, woyi nde mdrumshe haho, ra duniani, ra akhira. Allahu Akbar. Ekubwa nde bo mdzadze hatru Aisha. Hasa hambiwa uka woyi nde mdrumshe haho duniani na akhira. Yapvo wandru washe Mtrume, ngwaenshi nao duniani, ngudjo enshi nao tsena mbepvoni, ngapvo wasa tsena, Mtrume hadjoka urudia walole tsena mbepvoni, mengoni mwao, mdzadze Mtrume Isa, ngudjo lolwa ni Mtrume tsena pepvoni, mengoni mwawo nde mwana mshe wa Mtrume Musa alayhi salam. Ayizo karudjo angalia, Mtrume Muhammad sallam hasa haonesiwa ukana nge bidiyo, ye mna mwana woyi umlole. Mtrume kadja djitolea, sha haonesiwa yalole e mwana woyi. Mtrume hasa haoneswa ze habari, haonana ye na Abu Bakr Siddiq, na mdzadze wa Aisha, ye uparwa Ummu Ruman. Mdzadze wa Aisha hambwa Ummu Ruman. Mtrume hambia Abu Bakr Siddiq uka tsonesiwa habari, e mwana ho uwo, Aisha, e mna mwana mtiti uwo, niloziwaye, nimpange. Abu Bakr Siddiq hambia Mtrume uka, ntsina uharaya, ntsina udjuwa niharaye, sha ngapvo mndru yasa yafungiana, wandzo yalole Aisha, ze habari katsi nyangu. Ngapvo mndru wambwa Ibnu Mut'im, famille ya Abu Bakri, hasa hambia Abu Bakri ukana, mimi ngamwandzo nilole mwana uwo, raha Mtrume yadja zamba, sha ngapvo mndru yasa pangwa, yadje yalole Aisha, ze habari katsi nyangu. Dunga ye épisode idjao, harimwa e ndola ya Aisha, ipangwadje.